はい、カルヴァ鉄その3 La sekva teksto estas la forumo pri paco kun kiu sinjoro Yonezawa kunlaboris por sendi mesaĝon al la kontraŭgrupo Hiroshima Alliance en Hanovro en 2012 jaro 75 jarojn post la ĵeto de la atombombo kai al la urbestro de Hanovro kiu faris kontraŭ agadoj. Sinjor Yamamoto el Osako petis germanojn, precipe junulojn, lerni pri la sperto de atombombo de Signor Yonezawa kai postai agatoi. Gi estas resumita de la verko de Signor Yonezawa hipocentro gis la foriro. La homoi de Hiroshima Hanovro Germanio kai Riho Taguchi kiu ankaŭ estas membro de la grupo ekgvidis pri la traduko por faciligi la komprenon de germanoj. Bonvol noti ke la traduko estas ne vorto por vorto traduko. Hanovro, kiu delonge okupiĝas pri la monda paco kaj la forigo de nukleaj armiloj, estas ĝemelurbo de Hiroŝimo ekde 1983 kaj estas prezidanto de la pac-konferenco. Mi Yamamoto ŝatus esprimi mian koran dankon pro la granda kunlaboro. Kenji Yamamoto Japana Germania Paca Forumo Osaka.